Los verbos en inglés se pueden clasificar como verbos regulares o verbos irregulares. Los verbos regulares terminan en ed en sus formas pasadas. Y hoy le tengo una lista de los verbos regulares más comunes en inglés dividida por sus sonidos, porque aunque terminan en ed, algunos tienen la terminación de t, otros tienen la terminación de d y otros terminan en id. Vamos a empezar con la lista de verbos que tienen la terminación de t. Tenemos ask, preguntar. En pasado le agregamos ed, pero suena como t. Asked. Y el participio pasado es el mismo. Por eso se dicen que estos verbos son regulares. El participio pasado de preguntar es preguntado, ¿verdad? Pero el pasado simple tiene muchas conjugaciones en español. Preguntaba, preguntabas, preguntábamos, preguntabais, preguntaban. Pero también pregunté, preguntaste, preguntó, preguntamos, preguntasteis y preguntaron. En inglés, para estos verbos regulares es solamente una palabra, asked, y lo que cambia es el pronombre en la oración. El siguiente verbo es check, revisar. En pasado es checked. Después tenemos cook, cocinar. En inglés es común decir to cook, ese es el verbo infinitivo, pero para este video le voy a quitar to y nos enfocamos solamente en el verbo base, cook. En pasado es cooked. Y de nuevo este es para el pasado simple y el pasado participio. Seguimos con dress, vestir o vestirse, dress. En pasado es dressed. Finish, terminar, finish. En pasado tenemos finished. Después tenemos help, ayudar, help. En pasado tenemos helped. Seguimos con hope, esperar, hope. En pasado es hoped. Laugh, reír, laugh. En pasado es laughed. Like es gustar, like. En pasado es liked. Seguimos con look, mirar, look. En pasado es looked. Y después tenemos miss, extrañar o fallar, miss. En pasado es missed. Pass significa pasar, pass. En pasado es passed. Promise, prometer, promise. En pasado es promised. Stop es parar, stop. En pasado es stopped. Walk es caminar, walk. En pasado es walked. Y watch es ver o mirar, watch. En pasado es watched. Y el último en esta lista es work, que significa trabajar, work. En pasado es worked. Entonces todos estos verbos son verbos regulares, terminan en ed, el pasado simple y el pasado participio son igual, pero la terminación es de t para los pasados. Si este video le está gustando, déjele un like para que así pueda llegar a más personas que están buscando aprender inglés. Thank you. Ahora vamos a ver algunos verbos que terminan en ed también, pero el sonido final es una d para los pasados. Empezamos con agree, estar de acuerdo, agree. En pasado es agreed. Answer es responder, answer. En pasado es answered. Believe es creer, believe. En pasado es believed. Call es llamar, call. En pasado es called. Carry es llevar, carry. En pasado es
carried, carried. Change es cambiar, change. En pasado es changed, changed. Y clean es limpiar, clean. En pasado es cleaned, cleaned. Close es cerrar, close. En pasado es closed, closed. Enjoy es disfrutar, enjoy. En pasado es enjoyed, enjoyed. Listen es escuchar, listen. En pasado es listened, listened. Y live es vivir, live. En pasado es lived, lived. Love es amar, love. En pasado es loved, loved. Open es abrir, open. En pasado es opened, opened. Play es jugar, play. En pasado es played, played. Rain es llover, rain. En pasado es rained, rained. Y remember es recordar, remember. En pasado es remembered, remembered. Show es mostrar, show. En pasado es showed, showed. Stay es quedarse, stay. En pasado tenemos stayed, stayed. Travel es viajar, travel. En pasado tenemos traveled, traveled. Y try es intentar, try. En pasado tenemos tried, tried. Use es usar, use. En pasado tenemos used, used. Entonces esta lista de verbo también termina en ed, pero el último sonido para los pasados es de. El tercer sonido es id. Entonces estos verbos también terminan en ed para sus pasados, pero la pronunciación es diferente. Tenemos accept, aceptar, accept. En pasado es accepted, accepted. El siguiente es decide, decidir, decide. En pasado es decided, decided. Seguimos con need, necesitar, need. En pasado es needed, needed. Después está start, comenzar, start. En pasado tenemos started, started. La última T se convierte en R en el inglés americano, started. Después tenemos visit, visitar, visit. En pasado es visited, visited. Wait, esperar, wait. En pasado es waited, waited. Y el último en esta lista es want, querer, want. En pasado es wanted, wanted. A estos verbos se le agrega una sílaba más cuando los convertimos en pasado, el id. Eso pasa porque como verbo base terminan en T o D. Como vimos anteriormente, los sonidos finales son T o D, pero estos verbos ya terminan con esos sonidos. Entonces se le agrega una sílaba extra para hacer la terminación de los pasados. El uso de los verbos en las oraciones es igual. La diferencia es el sonido ed. Pero así como vimos con el primer ejemplo, todos estos verbos tienen varios significados al español, el pasado participio más el imperfecto y el pretérito. Pero en inglés es solamente una palabra para todos esos pasados en español. En inglés lo que nos da más información es el pronombre o el sujeto. En este video le traigo los verbos irregulares más comunes en inglés, con algunos truquitos para poder aprender sus formas pasadas. Vamos a empezar con los verbos más sencillos. Esta es una lista corta, pero es una sola palabra para el presente y el pasado.
Por ejemplo, el verbo cost, costar, cost. El pasado simple es igual, cost. Y el participio pasado es igual, cost. Y tienen la misma pronunciación. Estos verbos pueden ser confusos porque son iguales, entonces hay que poner mucha atención en el contexto de la oración. El siguiente verbo es cut, cut, cortar. El pasado simple y el pasado participio es igual, cut, cut. Después tenemos hit, hit, golpear. El pasado simple y el participio de este verbo en pasado es igual, hit, hit. El siguiente es put, put, poner o colocar. El pasado simple y el pasado participio es igual, put, put. Y el último en esta lista es spread, spread, esparcir. El pasado simple y el participio pasado es igual, spread, spread. Entonces esta es una lista muy corta y súper fácil de aprender porque este verbo es igual en todas sus formas. Bueno, vamos a ver la siguiente lista. Aquí el presente es diferente a los pasados, pero el pasado simple y el pasado participio son igual. Por ejemplo, tenemos bring, bring, traer. El pasado simple y el pasado participio es brought, brought. Igual para ambos. Después tenemos build, build, construir. El pasado simple y el pasado participio es built, built. Igual para ambos. Seguimos con buy, buy, comprar. Los pasados son bought, bought. Seguimos con catch, catch, atrapar. Para los pasados usamos caught, caught. Seguimos con feel, sentir, feel. Para los pasados tenemos felt, felt. Find, encontrar, find. Para los pasados tenemos found, found. Have, tener, have. En pasado es had, had. Para ambos pasados. Hear, oír, hear. En pasado es heard, heard. Keep, mantener, keep. En pasado es kept, kept. Leave, salir o dejar, leave. En pasado es left, left. Lose, perder, lose. En pasado es lost, lost. Make, de hacer o fabricar, make. En pasado es made, made. Meet, de conocer o reunirse, meet. En pasado es met, met. Para ambos el pasado simple y el pasado participio. Pay, pagar, pay. En pasado es paid, paid. Read, leer, read. En pasado es read, read. Esta es un poco engañosa porque se escribe igual para los tres, pero en presente es read y en los pasados es read. Después tenemos say, decir, say. En los pasados es said, said. Sell, vender, sell. En los pasados es sold, sold. Send, enviar, send. En los pasados es sent, sent. Sit, sentarse, sit. En los pasados tenemos sat, sat. Sleep, dormir, sleep. En pasado es slept, slept. Stand, estar de pie o pararse, stand. En pasado es stood, stood. Teach, enseñar, teach. En pasado es taught, taught. Tell, decir o contar, tell. En pasado es told,
told. Think, pensar. Think en pasado es thought. Thought. Y win, ganar. Win en pasado es won. Won. Entonces en esta lista tenemos dos diferentes palabras. El presente es una, pero el pasado simple y el pasado participio es igual. Algo similar pasa con la siguiente lista, pero aquí vemos el presente y el pasado participio que usan la misma palabra, pero el pasado simple es diferente. Tenemos come, venir, come. El pasado simple es came, came, pero el pasado participio es come, come, igual que el verbo base. Después tenemos become, become, convertirse en, become. El pasado simple es became, became. Y el pasado participio es become, become. El siguiente es overcome, superar, overcome. En pasado simple tenemos overcame, overcame, overcame. Y el pasado participio es overcome, overcome. Y aquí también tenemos el verbo run, correr, run. El pasado simple es run, run. Y el pasado participio es run, run. Entonces el verbo base y el pasado participio es igual en estos cuatro y el pasado simple es diferente. Ahora vamos con la cuarta lista. Y en esta lista el verbo es diferente en todas sus formas. Tenemos begin, empezar, begin. El pasado simple es began, began. Y el pasado participio es begun, begun. Entonces es begin, began, begun. Después tenemos break, romper, break. El pasado simple es broke, broke. Y el pasado participio es broken, broken. Entonces tenemos break, broke, broken. Después tenemos choose, elegir o escoger, choose. El pasado simple es chose, chose. Y el pasado participio es chosen, chosen. Choose, chose, chosen. Seguimos con do, de hacer, do. El pasado simple es did, did. Y el pasado participio es done, done. Do, did, done. Draw, dibujar, draw. El pasado simple es drew, drew. Y el pasado participio es drawn, drawn. Draw, drew, drawn. Después tenemos drink, de beber, drink. En pasado simple es drunk, drunk. Y el participio es drunk, drunk. Drink, drunk, drunk. Seguimos con drive, de conducir, drive. El pasado simple es drove, drove. Y el participio es driven, driven. Drive, drove, driven. Y tenemos eat, de comer, eat. El pasado simple es ate, ate. Y el participio eaten, eaten. Eat, ate, eaten. Seguimos con fall, caer, fall. El pasado simple es fell, fell. Y el participio es fallen, fallen. Fall, fell, fallen. Seguimos con fly, volar, fly. El pasado simple es flew, flew. Y el participio es flown, flown. Fly, flew, flown. Después tenemos forget, olvidar, forget. El pasado simple es forgot, forgot. Y el participio es forgotten, forgotten. Forget, forgot, forgotten. Después tenemos get, obtener, get. El pasado simple es got, got. Y el participio es gotten, gotten. Get, got, gotten. Seguimos con give, dar, give. El pasado simple es gave, gave. Y el participio es given,
given. Give, gave, given. Seguimos con go, ir, go. El pasado simple es went, went. Y el participio es gone, gone. Go, went, gone. Después tenemos grow, crecer, grow. El pasado simple es grew, grew. Y el participio es grown, grown. Grow, grew, grown. Seguimos con know, saber o conocer, know. El pasado simple es knew, knew. Y el participio es known, known. Know, knew, known. Después tenemos ride, montar, ride. El pasado simple es rode, rode. Y el participio es ridden, ridden. Ride, rode, ridden. Seguimos con ring, sonar, ring. El pasado es rang, rang. Y el participio es wrong, wrong. Ring, rang, wrong. Después tenemos see, ver, see. El pasado simple es saw, saw. Y el participio es seen, seen. See, saw, seen. Seguimos con speak, hablar, speak. En pasado simple tenemos spoke, spoke. Y el participio es spoken, spoken. Speak, spoke, spoken. Seguimos con swim, nadar, swim. En pasado tenemos swam, swam. Y el participio es swam, swam. Swim, swam, swam. Después tenemos take, tomar o llevar, take. El pasado simple es took, took. Y el participio es taken, taken. Take, took, taken. Wear es vestir o usar, wear. El pasado simple es wore, wore. Y el participio es worn, worn. Wear, wore, worn. Y el último en esta lista es write, escribir, write. El pasado simple es wrote, wrote. Y el participio es written, written. Write, wrote, written. Pero incluso en esta lista de verbos irregulares hay algunos patrones. Por ejemplo, vimos break, broke, broken. Es parecido a speak, spoke, spoken. Entonces algunos de estos verbos son similares. Hay dos verbos que no caen en estas categorías. El primero es beat, de golpear, beat. El pasado simple es beat, igual que la forma base, beat. Y el participio es beaten, beaten. Entonces aquí es beat, beat, beaten. Y el último verbo irregular es el verbo to be, pero el verbo to be tiene sus propias reglas. La forma base del verbo to be es be, be. Pero en presente tenemos am, is, are. El pasado simple es was o were, dependiendo del pronombre. Y el pasado participio es been. Entonces este tampoco no sigue ninguno de los patrones que vimos hoy. Para aprender más sobre el verbo to be, le dejo este próximo video. Thank you.